sopir ngasi benaken PA-nta bas berngi enda, mari sibenaken arah pertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si i Surga, puji kami man bandu berngi enda Tuhan, janah ucapken kami, ucapken kami bas berngi enda. Ate kami Bapa erlajar kerna kataNdu, i bas kami RPA, SPA, Kategoria Permata. Endam pertoto kami Bapa, oleh kami karena Yesus Tuhan kami. Amin. Kata Dibata bas kita RPA bas berngi enda, e pengkapen si nibuat i bas Johanes 19 ayat 28 seh 30. Bagenda kata Tuhan. Yesus mate. Kenca bage ieteh Yesus maka enggo dem kerina dahinNa, janah gelah seh bagi si tersurat i bas Pustaka Si Badia, nina Yesus, "Muas Aku." I bas ingan ndai lit sada tambe dem anggur si macam. Icelupken kalak ndai bunga karang ku bas anggur e, jenari icucukkenna ku batang isop, kenca bage idudurkenna ku biber Yesus e. Icapcap Yesus anggur e jenari nina, "Enggo dem," jenari mungkuk takal mate Ia. Enda me seh ceda i bas bahanta i bas berngi enda. Temata i bas kita RPA bas berngi enda, e mengkapen Jumat Agung tah pe konfesi dosa. Tema sudah selesai. Jadi, ertina bahasa Karona, enggo dem. Enggo dem, ertina. Jadi, agar Permata GBKP memahami arti dosa dan merefleksikan kematian Yesus di kayu salib untuk menebus dosa-dosa manusia. Dikeduaken, berkomitmen untuk menyelesaikan dosa-dosa yang seringkali dilakukan sambil berkata, "Sudah selesai," karena Yesus sudah menyelesaikan bagi kita. Metodena refleksi ras dan jelas dosa-dosa tah pe favorit. Man anak kami Permata, i ja pe kam ringan paksa enda, i bas Jumat Agung tah pe konfesi dosa. Kita sebagai uga, kita selaku anak Permata, i ja sidah Yesus enggo mate i kayu salib, i kayu persilang guna dosa-dosanta manusia. Jadi, i ja bas berngi enda kita RPA, e maka pen uga kin komitmenta gelah banci kita i bas memahami arti dosa dan merefleksikan kematian Yesus di kayu salib untuk menebus dosa-dosa manusia. Uga kita selaku anak Permata, adi sidah uga Yesus mate i kayu persilang guna nebusi dosa-dosa manusia, maka minter gejap man banta, i bas i ja Yesus enggo mate, enggo dem dahinna, enggo mate Ia i kayu persilang guna nebusi dosa-dosanta manusia. Uga kam sebagai anak Permata, enggo sigejap, enggo me igejapkenndu uga Yesus enggo mate i bas kayu persilang guna nebusi dosa-dosandu, kam kerina anak-anak kekelengen kami. Dosa si sengaja ntah la pe sengaja ibahan man orang tua, ntah pe bagi pe kalak si deban, ntah pe si peduaken, berkomitmen untuk menyelesaikan dosa-dosa yang seringkali dilakukan sambil berkata, "Sudah selesai," karena Yesus sudah menyelesaikan bagi kita. Jadi, man bandu anak kami, kami Permata, i ja sidah Konfesi GBKP menjelaskan bahwa dosa-dosa merupakan penyalahgunaan kebebasan yang diberikan Tuhan kepada manusia dan menolak untuk menerima kedudukan sebagai ciptaan dan ingin menjadi sama seperti Allah. Manusia tergoda oleh bujukan iblis sehingga memberontak dan melawan Allah. Dengan demikian, ia sering terasing dari Allah, sesamanya, dan dari lingkungan hidup serta hidup bersusah payah menderita. Ia dikuasai oleh iblis dan menjadi hamba dosa. Dan sebagai upahnya ia menerima maut dan kebinasaan. Jadi, anak-anak kami, kekelengen kami Permata, i bas i ja pe kam ringan i bas paksa enda. Aminna paksa enda kita la banci pulung RPA erkiteken paksa enda ianjurken pemerintahta, maka la banci pulung-pulung, hindari keramaian, bage me ikataken pemerintahta, maka i bas berngi enda kita RPA. I ja pe kam ringan, maka sigejapkenlah uga Yesus e mate i kayu persilang. Maka arus min sidalani kerina perintah-perintah si perintahken pemerintah i bas mulai tingkat desa terus ku pusat. Jadi, gelah min banci sidalani guna keselamatenta i bas doni enda. Adi siidah uga kin ndai Yesus mate i kayu persilang, uga kita ngasup memahami arti dosa, ntah pe merefleksiken kematian Yesus i kayu salib untuk menebus dosa-dosa manusia. Jadi, sigejapken min, gelah uga min berkomitmen untuk menyelesaikan dosa-dosa yang seringkali dilakukan sambil berkata, "Sudah selesai karena Yesus sudah menyelesaikan bagi kita." Jadi, megati terjadi, siidah uga i bas kam selaku anak Permata. Megati i bas gereja, lit sada ilustrasi nina, "Roger mencintai Narsi, ia adalah segalanya bagi Roger. Segala upaya dilakukan Roger untuk mencintai Narsi. Hanya karena Narsi ingin hiburan dari Minggu, maka Roger meninggalkan gereja dan mengantarkan Narsi. Ia membelikan bunga, sepatu, baju, dan mengantarkan ke mana pun Narsi mau, dan sebagainya." Roger adalah gambaran bucin, ntah pe budak cinta yang sesungguhnya. Jadi man bandu anak kekelengen kami Permata, ja pe kam paksa enda ringan. Ula min kam jadi budak dosa. Ula min sempat erkiteken atendu ngena erbanca kita tabuh dosa. Jadi min sebagai Permata ngasup min sebagai anugerah Tuhan, uga kin perkuah ate Tuhan kita i bas itahankenNa mate i kayu persilang. Maka i bas kita RPA bas berngi enda, sigejapkenlah min uga Yesus mate i kayu salib. Sigejapken gelah ula min sibahan katawari pe paksa ibahan dosa. Jadi, i bas naskah, i bas berngi enda, e maka uga Yesus mate i kayu persilang. Manusia tete gelah menyelamatken diri i bas gelah perkuah ateNa. Jadi man bandu anak kami Permata, i ja pe paksa enda ringan, mari sigejapken maka i ja Yesus mate i kayu persilang guna nebusi dosa-dosanta i bas paksa enda. Jadi, man bandu anak kekelengen kami Permata, megati sibahan dosa e, e mengkapen. La sengaja sesama kam anak Permata bagi pe ras man orang tua man kalak si deban. Adi banci min ada perubahan, lit min perubahan man bandu anak-anak kami Permata, sebagai kam, sebagai generasi penerus GBKP, enda ngarapken kami i bas berngi enda. Gelah min lit pengorbanen Yesus mate i kayu persilang, janah pe sigejapken min i bas kematenNa e guna banci kita ngerpakken diri man baNa, gelah pe banci seh pagi kita ngelayani i bas sebagai pengurus Permata, ntah pe pertua diaken, pendeta ras si debanna, aminna i ja pe kita ringan. Jadi, Tuhan si masu-masu kata enda, gelah i bas kita RPA, aminna la gia kita banci pulung i bas berngi enda. Amin. Ras kita toto. Tuhan Dibata, Bapa kami si meteruk i Surga, khusus kami bandu, i ja kerna kataNdu, pemerintah Tuhan si masu-masu kata enda. Enda sembah toto kami Bapa, kami anak Yesus, Juruselamat kami. Amin.